Hola, ¿cómo están, gentes de YouTube? En este video les vamos a mostrar cómo se... Bueno, en este video vamos a estar aquí en una fogata. Tres personas. Yo y Wesley y un invitado especial. Y vamos a... Ahora vamos a hacer... En este video vamos a asar bombones y a hacer muchas cosas. platicar. Y les voy a mandar saludos a Marco Martínez, a Wesley Alexander, a Martín Alonso, Venaderos Díaz y la a lechuza que está jodiendo por allá arriba. A Julia Julia Gaeta, a Julia Gaeta, mi mejor amiga. mi mejor amiga, y a todas las personas que se suscriban. Ya habíamos dicho en otro video. Y a Lalo Mañana, González. A toda la gente que se suscriba los vamos a invitar al próximo video. Y también O les podemos mandar saludos. Y a la que le dieron like en mi publicación, también les vamos a mandar saludos. Le mando saludos a Emiliano Rosales Carrillo y a Chuyito Bañuelos. Yo a todos los de mi salón. Es todo, ¿eh? Le mando Los de la 20 también. Le mando saludos a mi ex Andrea, de la de niños. Y aquí tenemos abritas para botanear. Ya que salgan, dices, porque no están saliendo. Macailo. Y se nos está apagando la fogata, vamos por leña. Aquí tenemos muchísima leña para echarles. Después ya subiremos otros videos. Otros videos. Este video es nomás para mostrarle un poco de nuestra vida. Nuestra vida, qué estamos haciendo. Después subiremos otro. De nuestra convivencia. Y lo que hacemos los mejores amigos. Ayúdenme. Y no olviden suscribirse y darle like. Un saludo para mi amiga la lechuza que anda por allá arriba. Chingando. Que no nos dejan. Pendeja, pero bueno. Bueno, pues le damos chance. Ahorita baja y nos va a ayudar a comernos unos bombones. Pero le meto unos garrotazos. Y unos balazos con la de copitas. A ver si le dan ganas de volver a chingar la madre. Y a nuestro buen amigo también les mandamos saludos a nuestro buen amigo Marcos, a Marcos Shayel Luna Aguilar, El novio de Jackie. el novio de Jackie, a Jacqueline González, a todos los de la 20, pues, y en especial a Julia Estefanía, mi amiga, Mi mejor amiga. mi befa, mi no tan fea amiga, mi mejor amiga. Y aquí dejamos el video porque ya se está quemando el celular. Regresamos con el video porque estamos aquí con Wesley Alexander. Saludos a los de la ETA, a los de la 20 y a los de los niños. A Sofía Sandoval, que es el amor de mi vida, y a todas las mujeres bonitas. Y a la Fora también. Y a las feas A la también, Fora. Y a las feas y a las bonitas. Y ¡ay, se me cayó el pie, güey! ¡Ay! Ya. A ver mi pie. Ay, güey. Ya es No se prende, está verde. ya Y se va a prender el árbol por poquito, pero pues no se prende porque está verde, Irene. Ay, güey, tiene espinas. Me subo a la torre, toco a tu hermana, le meto la macana. Mi padre me pregunta y yo se la respondo así. Es que me aflojan las nalgas. Y como, pues, ¿cómo no darle? Porque está bien buena la morra. Váyate, César, esto en nuestros videos. En nuestros videos va a salir muchos videos así de bromas de nuestra vida, la extraña vida de Wesley y Wesley en la tienda. Si quieren la segunda parte del video de Wesley en la tienda, denle que llegue a 100 likes ese video. Es más, a 100 vistas el video y subimos la segunda parte. Y también esa parte va a estar bien chida. Ahora ya lo estamos programando bien. Ya estamos Las bromas editando. como Facundo, Incógnito, están muy chidas, Saludos a Ya estamos editando nuestros videos, o sea que ya van a estar mejores. Y pues... en Viva Video, ¡woo! Y pues si ustedes quieren ser youtubers, pues no es tan fácil, pues, porque si no la pegas de youtuber, no tienes suscriptores tan rápido. Y Wesley aquí está mamando con un palo que me quiere quemar. Güey, quítate. Y les recomiendo para editar sus videos la aplicación Viva Video. Los dejan súper chidos.
Y pues aquí yo y Welly podemos seguir subiendo videos y vamos a tener muchas veces a nuestro invitado que es Martín Alonso. Muchas veces lo vamos a tener. Lo vamos a invitar porque es nuestro mejor amigo y porque nos cae bien. Nos cae bien, es súper bien el Martín. Chin, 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 chin. Ay, cabrón, ya está tronando. Ay, chin, chin, chin. De rato, chanchonti. Bueno, les Saludos a mi novia Julia. Ay, Los quiero. que ya me Y estoy quemando, Rosa. suscríbanse, yo me quemé el pie. Javier, Toribio. Ay, palo, chu.